Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone. Ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo Nimilote Naisoratabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Eratou mai bolea tiko e tolu na isoqosoqo vakapolitiki na vakatulewa ni valenivolavola ni veidigidigi ena kena sega ni mai vakadonui eso na matavakaturi ena isoqosoqo. E mai vakadonui na matavakaturi ka laurai ni ra sotava na veika e lavaki ena ruku ni yavu ni vakavulewa kei na electoral decree. Tukuna o Mahendra Chaudhry mai na FLP ni na liutaka tiko na isoqosoqo ena veidigidigi ka ratou na bolea na vakatulewa ni valenivolavola. Vei ira na veisoqosoqo vakapolitiki ka mai vakadonui na nodra mata ena isoqosoqo, oya na National Federation Party, Fiji First kei na One Fiji Party. E mai vakatura na isoqosoqo na Fiji United Freedom Party e tolu na kena mata, ka rau mai vakadonui na mata ka rau tu vakairau, o Umesh Chand kei Roshika Deo. Vakaraitaka na iliuliu ni Social Democratic Liberal Party, o Ro Teimumu Kepa, ni sega ni se vakadeitaki vakaivola na nodrau vakamau kei na isoqosoqo na Fiji Labour Party ni oti na veidigidigi. Ena nona vakatarogi ena porokaramu na For the Record, e a vakatarogi o Ro Teimumu Kepa se rawa ni na cakacaka vata rawa vakacava kei na FLP ena kena duidui na veika e rau tutaka. E sega ni tokona na SODELPA na noda raici vakatautauvata na lewe ni vanua kei na noda kilai ena yaca na Fijian, ka tokona na kena taqomaki na dodonu ni kawa ni iTaukei. Na Fiji Labour Party e tokona na noda raici vakatautauvata na lewe ni vanua kei na noda kilai ena yaca na Fijian. E mai lasika e vuqa na ivakatataro ena noda mai vakatarogi na iliuliu ni Social Democratic Liberal Party, o Ro Teimumu Kepa, ena porokaramu na For the Record ena FBC TV. Ena nona tarogi ena tikina me vaka na nodra raici vakatautauvata na lewe ni vanua kei na kena veivotayaki na ilavo ni lisi, e kaya o Ro Teimumu Kepa ni dodonu me na veitalanoataki vakavinaka na veitikina kece oqo. Ki na qito, e rau na sota ena semifainala ni sotasota ni rakavi ena Youth Olympics mai China na timi ni Viti kei na timi ni Varanise. Eratou mai druka na cauravou vei Kenya ena 17-12 ena yakavi nikua. Ena tekivutaki tiko na qito ena 10 na kaloko ena bogi nikua. Sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Ni sa bula vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na nucu kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kalaba. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM.